Erinarsoqatigiit Qissiat 2014-imut pilersaarutit nalunngisimavaat Eqalunnut Akilinermut erinarsoralaassamaarluta. Tassa ukiup affaa sinnipajaarlugu pilersaarutigereerlugu sitsip arfineq-pingajuani ataasinngornermi timmisartumik ilaassamaarluta tassa ottemik ullaap tungaali pissangami akulaarlugu ilagut kalerriortullattaavugut tunniussivissaq ulloq imaluunniit nalunaaqutaq eqqorluarniarnermut. Ataatsikkut tunniussissamaaratta aamma nassatagut ima oqittuinnaannginnami. Tassa mittarfimmut katersuuttupajuuvugut 13-iulluta angutit Eqalunnut ima qangattaannaqaagut ataasinngornermi sitsip arfineq-pingajuani. Taava aqqutaani aallariaratta sila aamma ima nalaarluaratsigu alianaattorsuaq silagittoq. Sukkut tamaani qulisimatsiartaraluarpoq. Kisianni ima imaq ilaatigut isigisinnaallutigu. Aamma takusatta ilagivaat ima iluliarsuarujussuit. Angisimangaaramik timmisartuminngaanniit ammut isigigatsigit assut angerpasipput. Tassa Eqalunnut qalliartorpugut, 2 tiimit tungaanut timmisartorpugut. Taava nunavut erserami taannaqa Eqalui ima ersernissaa pissangassutigalugulu erinigilerparput. Sunaaffa taama ungasilaartigaaq ima qanoq timmisartumi ilaalluni Eqalui nuinissaa. Timmisartumi ima erinarsorpugut aamma nuannaarnermut tipaattuataarnermullu. Appisimaanngitsoorniannginnatta tappavani nuissat akornisigut. Nuissat akornanni erinarsuataartorsuuvugut. A number of the passengers for both flight 611 and 609. Taava Eqalunnut tikikkatta taakani suleqatigisarput Laakkulu Williamson niuffiortoralutigu taavalu alla aamma ima ikiorsiussimagaa naggueqapput taakkua biiliuppaatigut ilagut hotelimiipput taava uagut immaqa tallimaanngikkutta arfiniliulluta illuinnarmiittussaalluta tassa ingerlappaatigut Eqalui illoqarfiatigut. Ulloq taanna tikeqqaaratta sunaaffa ima raatioqarfiata Eqaluit ima Eqalunni lokal radio imaluunniit CBC North taassuma Ima aallakaatitassiariniaraatigut toqqaannarluta. Tassani aamma alutornavippoq apersorneqarlutalu pigatta tuluttullu, kalaallisullu, inuttitullu oqalunniapaarsulluta ima oqaloqatigiippugut. Erinarsorlutalu tassani toqqaannarluta ima Iqalui ima raatiuatigut. Taava tamatuma kinguninngua aamma sunaaffa CBC TV-ata apersorniaraatigut. Aamma tassani ima alapernaallutik tusagassiortup naggueqatitta ima apersorpaatigut sonorluta taakkununnga Iqalunnut. Tuluttullu, kalaallisullu, aamma inuttituminerlu oqalulaarluta pivugut. Tassa nassuiaappagut qangali ima naggueqatigut tikeraassamaarlutigit pilerinikuullutigu. Tassa eqissiaq attaavissuaq nunanut allanut angalagatta taanna alutornaqqutigigamiuk naggueqatitsinnut Europamuunngitsoq. Aamma tanngassimaarnanngitsuunngilaq naggueqatitsinnut taamannak ikaalaarluni. Nammineq oqaatsitsinnik erinarsorfigisinnaallutigit. Tunuamiut, Siamulaullu, Ammiutsiartulu, Paul Siim, Emeerkulaunniatta. Maannalu, Tunngasorluarpugut. Ullumi Iqalunnut tunngaluarpugut. Qangattajuumi Nuumminngaanniit tukkatta. Oj. Iqalunnut biilerluni qanoq ippa? Pissanganarpoq nutaagami. Suna tamarmi full stoppiugami soorlu massakkut unippugut. Lyskrydseqanngitsoq una ilaa? Suu, suna tamarmi utaqqerpaalaariarlugu tassa kisianni ingerlalluni. Aamma makku kalaaligasut pilu. Tassa angerlamut iloriorpugut, unippugut. Sunaaffa 8000-ipajaaginnarni inoqarpoq. 7500 missaaniivoq. Allaanerunaarpara. Tassami ima assit taannaatigut imaluunniit assit isiginnaalaarnikuullugit ima amerlavallaanngitsut tassami allaanerutilaarpara naatsorsuutigisanni. Soorlu ima illutoqqavii. Illutoqqavii maanngarnit allaanerujussuugami Saimonit nunamut kappussuuteriarlugit tassa illutoqqaviliarisaramik. Taavalu ima silaannakkut tamakkua kaapilit nivingasorpassuit torinngitsorujussuit taakkortaa ippinnalaartorujussuupput. Taavalu aamma biilii malunnartorujussuarmik Amerikamiut biilerivaat angisoorsuit. Tassa taakku immaqa tassami takornartarilluarpakka. Unnukkuani nerrippugut. Ima uanga tupaallaatigilaarpara ilaatigut tusaamasaraluarakku ima taakani naggueqatigut byggerikujussuarnik nerinerusartut. Kisianni pajunneqaratta eqaluit panertut, puui sisuaasat, natsiup neqaani aamma pajunneqarpugut. Tuttuminersuaq, mattaat, taava uagut nammineq aamma panertunut nassariaratta maanngaanniit aalisakkanik. Ima kalaaliminertuullutalu taakanermiutullu inuminertuuppugut. Assut alutornarami taannertaa unnuk siulleq. Nerisagut, mamaqaat. Nerneqarpoq. Sutuuppisi? Uanga aatsaat usserpara una eqaluk panertoq. Mamanaarpara uanga. Aatsaavissuaq usserpiuk? Aatsaavissuaq usserpara. Aa. Tunumi ulluinnarsiutigaara tassa. Uanga Tunumut nuulerpunga taava. Mamaqattaaq. Okay, 20 sinnerlugu ulluinnarsiutigalugu nerivugut. Uanga tuttuum suppaliaq. Canada tuttuaat. Mama allaanerussuteqarpallaanngilaq. Una puisimineq. Allaanneqqinnaarpoq soorlu avannaata puisaata neqaa. Taamani mamassuseqarpoq, uanga taama maluginiarpara. Tuttormi qanoq ippa? Una tuttuup soorunami akuugaangami soorlu. Akuukkannulli allat mama. Appa. Sutoq. Tunnoq. Suut tunnuup? Tuttup taava aamma una eqaluk. Aamma eqaluk niaqua. Aana Emil. Nerisassaanngilanga uanga. Mamarsaatikutsoorpusi, aa. Assut mama. Tupinnaqaaq aappallaaruinnarpi. Qivi. Aappallaaruinnarpoq. Naamik Nuum. Imminnguaq. Nereqatigivagut tusarnaartitseqatissagut. Lasarusi ima pannertuuminngaanniit tikissimasoq. Tassa allaanngilaq kalaaleqaterput. Piniartoq, piniartutut inuutissarsiuteqartoq. Taavalu Itulu, Itulu ima taakanermiu eqalummiu. Taava aamma Joshua inuusuttoq. Taava taakkualu ilaqqutai. Arlaqaalupput illumi tassani ima innisimaffigisatsinni nereqatigigatsigit assut nuannerpoq. Unnuk siulleq aamma erinarsoqattaarfigalugillu pivugut. Ullup aappassaani ima ullaakkorsioqatigeeriarata tassani illumi. Hotelimiittut ima qummukaariaramik taava ataatsimoorsuup ullaakkorsioriarluta ullaakkut quliniit ima tusarnaartitseqatissagut ima Itululu taannalu pannertoormioq, Lasarusi taava Joshualu. Taakku ulloq naallugu, taakkulu ima sungiusaqatigiittajoorpugut. Immaqa aatsaat taama sivisutigisumik qissiaq sungiusaqatigiippugut ulloq naavillugu. Soorunami unillattaallutalu ima nereqatigiittarpugut. Aamma tassani kalaaliminertuutingaatsiarpugut, inuminertuutingaatsiarlutalu. Nuanneqaaq. Imukartarnerani iluarsilaagassaaq Appalukkip. Yeah, sure, sure, sure. Can you play G and E? Uagutsinni nukarliunerulaarunarpoq taamaaqatigipajaanngikkutsigu. Bandeqarsimavoq sunaaffa. Taassuma atorpaa assut qanoq pinerpoq, nuannertorujussuaq nammineq sanaarinnguatsiarpaa qaamaneq. Qaamanermut tunngasumik taallalik. Aamma taassuma erinaa pikkunalaartorujussuugami ima ersarittoq. Ima qassarissumik nipeqarami assut alutornarpoq. Taava nassuiaappaatigut, sunaaffa, uuttorniaraangamik sikut, tassami puisit sikumiittut ima aamma taakani uuttorniartaramik uagutsitulli. Pallittoraangamikku taalutalerlutik. Taanna erinaq atorujuujutaa sunaaffa, puisip sinnassaatigisagaani, tassami sinnassartarsimagaa taassuminnga erinnami. Taanna atorujoorlugu taalutalerlutik, pallittoraangamikkugooq taava puisi sinileraangat taava aallaaginnartarsimavoq. Taanna assut oqaluttuaq nuanneq. Alutornarluni. Taava Itulu. Itulu aamma taanna ima atugaa ilisarnangajaavilluni kisianni aatsaat tassami amerlanerit aatsaat tusarparput. Tassami upperisamut tunngasuuvoq. Taakani immaqa maani Nuummi inuunerup nutaaq oqaluffiata atupajaaq ittumik ima upperissaqaqatigiit ingerlakkamikku. Ima hallelujami ilalik nersorinnissut ima Guutimut. Aamma alutornarpoq ima gospelipajaarlugu atoratsigu imaallaat naggueqaterpullu gospeleqatigivarput taamatut immaqa oqapajaarsinnaavugut.